Selâm aleyküm, efirde haberler, studiyada men Fatime Seydametova çalışam ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Yarımadamızda koronavirus testleriniñ müsbet neticeleri çoqlaşa. Aqmescitteki cemaat naqliyatinde dezinfektsiya işleri devam ettirile. Saq şeerinde FCP obyektleriniñ qurucılığı nasıl derecede? Hıdırlez bayramınıñ qayd etilüvi başqa künge keçirildi. Qarasuvbazar rayonınıñ yaş sakini keyik qaşqırnı qolğa alıştırdı. Qırımda keçken sutka içinde daa üç adamğa koronavirus yuqtı. Müsbet testler Aqmescit rayonında, Aluşta ve Keriçte qayd olundı. Hasta olğanlardan biri, yüklü qadın. Böyle malümatnı bugün operştabnıñ toplaşuvında bildirdiler. Qırımda koronavirus hastalarınıñ sayısı er künü arta. Olarnı etraftaki müitten ayırdılar, alâqa bağları belgilendi, episi kontaktlar tibbiy nezarette buluna. На сегодняшний день у нас трое инфицированных за истекшие сутки. Значит, первое это женщина в городе Симферополе, контакт привезенный, получается, гости там приехали, насколько я понимаю, из столицы. В данном случае контакт подтвердился. Второй контакт это мужчина по Алуште, контактная группа. В данном случае предыдущее заражение, то есть как бы один из тех, кто общался уже с предыдущими заболевшими. Третья – это женщина из Керченской больницы, переведенная во второй родильный дом города Симферополя, сама жительница города Феодосии. Ağır hastalarnıñ sayısı da arta. Evel COVID-19 qayd olunğan üç hastanı oksigenge qoştılar. К сожалению, у нас количество тяжелых больных увеличилось до трех пациентов. Все три находятся на кислородной подводке, и бабушка по-прежнему наша Алуштинская находится на ИВЛ. Ну, боремся за нее. Qurman rayonı hastahanesiniñ ekimleri ve hastalarından birinci kere alınğan COVID-19 probaları menfiy netice kösterdi. Tibbiy müessiseni aprelniñ 26-sında observatorğa çevirdiler, evelleri anda bir hadim hastalanğan edi. Медицинское наблюдение продолжается. Зону риска не прошли. Bugünki künge Qırımda 92 adam koronavirusnen hasta, 35-i evge qaytarıldı. Umumen 2000-ge yaqın sakin tibbiy nezarette buluna. Mayıs 1 künü Kezlevniñ eki şifahanesinde observator açılacaq. Mayısnıñ 6-sında keçirilgen operativ ştab toplaşuvında ise qoşma içtimaiy yardım çareleri aqqında haber etecekler. Sultaniye Stakayeva, Millet içün. Bütün Qırım samoizolâtsiyada bulunğan vaqıtta federal maqsatlı programma boyunca obyektlerniñ qurucılığı devam ete. Bu yılı Saq şeerinde yañı piyadeler bulvarı açılacaq, Tuzlu özenniñ yalı kenarı da qurulacaq. İşler ketişatı aqqında mühbirlerimiz tarif ete. Er üç saatte yañı maska ve qolçıqlar kiyile, eller ve kassa lentasınıñ dezinfektsiyası mıtlaqa yapıla. Bu Saq tükânında yüksek azırlıq rejimi sebebinden iş toqtatılmadı. Tükân hadimleri epidemik şaraitlerni küteler. На входе в магазин у нас установлен антисептик для обработки рук покупателей, плюс одноразовые перчатки. Корзины, тележки обрабатываются каждые 2 часа, шкафчик покупателей, да, ключики, витрины, полы, как бы, ну, все моется антисептиками. Tükânda adam az, içtimaiy ceetten emiyetli mahsulatlar bar, fiyatlar da uyğun. Mında yaqın yerleşken çoq qatlı evlerniñ sakinleri qatnaylar. Каждый день выхожу, да, потому что у меня еще дети, то есть я покупаю молочку, йогурты, хлеб в любом случае нужен каждый день. Только в магазин и все, а так дома находимся. Supermarketlerge baqqanda şeer bazarları boş. Şimdi tek aşayt mahsulatları satılğan qısım çalışa. Koronavirusnen bağlı iç bir yetişmemezlik yoq. Ведем тетрады, вот, замеряем температуру там, тела и так далее, асептику проводим всю, как положено. Работаем в масках, перчатках. Elvira Saliyeva bu bazarda 7 yıldan berli çalışa, sebze, meyva ve yemiş sata. Onıñ aytqanına köre, pandemiya çoqusı müşterilerni qorquzdı. Цены очень хорошие на этот год. Например, капуста 20 рублей до 18 рублей сейчас. Люди потратили столько денег, а реализовать некому. Соответственно, и клубника тоже в цене доступная, 250 рублей за килограмм, 300 наша местная клубника. Şeer yollarında ise arabalar çoq, çoqusı qavehaneler ve restoranlar qapalı. Bazıları azır aşnı yetiştirme şeklinde çalışa. Yazğace sanatoriyler ve qavehaneler qapalı olacaq. Yerli avtostantsiyada boş. Pandemiya sebebinden şeer ve şeerara qatnağan avtobuslarnıñ iş grafigi deñiştirildi. С утра приедешь и до 5 здесь ждешь. Это, это нереально. Nefaqacı Raida Aleksandrovna Eski Qaraqurt köyünde yaşay. Bu Saqtan 20 kilometr uzaqlıqta yerleşken köy. İlâc almaq içün ilâchanege keldi, şimdi ise keri qaytıp olamay. Из дома в 8 часов выехала, в 9 здесь была. И вот Как вы обратно собираетесь уезжать? в 5 часов будет автобус мой. Regionda abadanlaştıruv devam ete. Şimdi Saqtaki Şifalı özenni bölgen dambada iş qaynay. Obyektte 70 adam çalışa. Şimdi olar qaldırım plitkasını töşeyler. O mahsus sımarış etilip, qaviy tsementnen yapılğan. Korroziyağa qarşı da dayana. Piyadeler zonasınıñ uzunlığı 4 kilometr. Mında işler endi soñuna yaqınlaşa. Bu yerde 12 raatlıq zonası, eki tarafı qoralanğan ve eksklüziv areket qayd etici datçiklernen avtonom çalışqan ışıqlar olacaq. Dambadan tek piyadeler, ayaqmaşina, elektromobil ve başqa elektrik naqliyette kezinmege mümkün olur. Umumen rekonstruktsiyağa federal maqsatlı programma bücetinden 200 million rubleden ziyade para ayırıldı. İşlerni bu sene küzde yekünlenmege planlaştıralar. Данная дамба, она будет соединять э, у нас набережную Озерную с морской улицей э, города Саки. Значит, здесь есть ответвление на Химпоселок, для того, чтобы жители могли э, и одного микрорайона, и второго попадать как на одну набережную, так и на вторую. Bu ise Saqtaki Dedevilev özeniniñ yalı kenarı. Eskiden mında 3 kilometr uzunlığında boş yer bar edi. Şimdi ise mında ışıq dinamik ve suv içmek içün çeşmeler, bala meydançıqları, duş kabinkaları, kenefler ve şeer plâjı olacaq. Общая сумма проекта порядка 450 миллионов рублей. Э, Сдать данный объект мы планируем до конца 2021 года, но опять-таки проектная готовность там достаточно высокие цифры имеет. Э, Работы идут с опережением графика по некоторым участкам. Saq şeerinde yañı bulvar da peyda olacaq. Şimdi bu Kurortnıy adlı soqaq. Rekonstruktsiyalardan soñ bu rayon kezinti ve raatlıq içün esas yerge çevirilecek. Mında terekler, çiçekler saçılacaq, eykeller yerleştirilecek, qavehaneler açılacaq. Протяженность улицы в районе 2,5 километров. Меняем все инженерные сети, ливневую канализацию, электрические сети, столбы освещения и благоустройство. В районе километр 800 проложили ливневой трубы инженерных сетей. Процентов 50 выполнили благоустройство. Yañı bulvar boylap kurort şeeriniñ sakinleri ve musafirleri endi bu sene sentâbr ayında kezinip olacaqlar. София Шукурова, Ayşe Şulakova, Rafael Vahidov, Millet içün. Mayısnıñ birinci 10 künlerinden birinde qırımtatarlarınıñ milliy Hıdırlez bayramı qayd etile. Onı miqyaslı şekilde yırlar, oyunlar ve eñ lezetli ziyafetlernen keçireler. Qırım sakinlerini ve musafirlerini bizim halqımıznıñ zengin medeniyetinen tanış eteler. 2020 senesiniñ Hıdırlez bayramı ne vaqıt keçirilecegi aqqında Elmaz Ablakimova tarif ete. Coşqun qaytarma yañğıray, qırımlar oyunğa tüşeler, parlaq, şeñ ve miqyaslı bayram. Er yıl yarımadamızda Hıdırlez yañı böyle tarzda qayd etile edi. Tedbir er vaqıt Bağçasaray yanında keçirilip, rekordlar qoya edi. Ananelerimiz arasında eñ bilirden biri milliy küreş ve qoqulı qavedir. Kütleviy kezintiler, kontsert programması, çeşit konkurslar ve milliy aşlar taqdim etile edi. Adamlar yaşına ve millet mensüpligine baqmadan biñlerce toplana ediler. Yarımada musafirleri ise qırımtatarlarnıñ zengin medeniyetinen ve urf-adetlerinen tanış ola ediler. Hıdırlez qadimiy bayram, baar kelgeni ve ava qızğanı, köy hocalıq işlerini yekünlegeniniñ timsalidir. Onıñ serlevası Hıdır ve İlyas musulman peyğamberleriniñ adlarınen bağlı. Efsane boyunca olar seyahatta bulunğan vaqıt insanlarğa yardım ete ediler. Birisi dünyanıñ sağ tarafından, ekincisi ise sol tarafından aylanıp keçe edi. Olar körüşken yerde ise bayram başlanğan adeti bar eken. Такая примета была, если қалақай упадет лицевой стороной, значит э, год будет плодородный. И кульминацией праздника было э, народный танец хоран. Bayramnıñ ananeleri alâ da saqlanıldı, olar deñişmey qala. Bu sene Hıdırlez bayram Ramazan ayı yekünlengen soñ mayısnıñ 30 künü qayd etmege planlaştırılğan ediler. Amma halqara vaziyet özüniñ deñişmelerini kirsetti. В этом году праздник Хыдырлез, как и многие другие мероприятия, в том числе мероприятия, приуроченные к 75-летию Победы. Вы знаете, на федеральном уровне, на республиканском уровне было свернуто очень много мероприятий, которые были приурочены к этой дате. Поэтому к этому вопросу надо отнестись с пониманием. Ну а в следующем году мы вдвойне проведем этот праздник с двойной энергией, с двойным усилием. Epidemiologik vaziyet eyilişse, Hıdırlez bayram mıtlaqa keçirilecek. Aynı o yerde, Bağçasaray şeeriniñ etraflarında. Elmaz Ablâkimova, Edem İsmailov, Millet içün. Qırımda kütleviy şekilde avtostantsiyalar dezinfektsiya etile. Krımavtotrans idaresiniñ hadimlerine yardımğa MÇS otrâdı keldi. İşler avtovokzalnıñ em içinde, em de tış arasında alıp barıla. Bu işlerge bizim televizion taqımımız da qıymet kesti. Büyük tehnika aylanıp, dezinfektsiya etken ilâcnı bütün avtostantsiyada septire. Qarışma içün beş tonnalıq bakqa dezinfektsiya etken aplar qoşula. Mobil kompleksniñ dümeni başında praporşçik Roman Bıstritskiy otura. Onıñ aytqanına köre, maşina büyük olğanına baqmadan, onı aydamaq yengil. Prohodim obuçeniye, i vsё, i v printsipe normalno. А из чего состоит раствор, которым вот распыляете, да, поверхность? Хлорсодержащее. И сколько раз в день дезинфекция такая проходит? Несколько раз. Territoriyalarda bu iş avtostantsiyalar açılmazdan evel yapıla. Bir avtostantsiyanı dezinfektsiya etmek içün tahminen eki saat kete. В первую очередь мы подъезжаем к объекту на безопасном расстоянии, одеваем костюмы химической защиты, средства индивидуальной защиты органов дыхания и глаз. Оранжевые костюмы у нас многоразовые костюмы химической защиты, белые костюмы – это одноразовые костюмы. После использования они уничтожаются установленным порядком. Binanıñ içinde mına böyle sepici fırçılar işletile. Olarnıñ yardımınen Fevqulâde vaziyetler vezirliginiñ hadimleri kassa prilavkalarını, qapılarnıñ saplarını, tutqıçlarnı ve oturğıçlarnı sürteler. Будет masştabno obrabatıvatsya ne tolko pomeshçeniye vnutri avtostantsiy, avtovokzalov, no i perrony, i prilegayuşçaya territoriya. Eto prosto neotsenimaya pomoşç, sodeystviye Glavnogo upravleniya MÇS Rossii po Respublike Krım v podderjanii normalnoy zdorovoy atmosferı na avtostantsiyah. Spetsialisty sebâ pokazali vo mnogih çreзвıçaynıh situatsiyah, opıtnıye sotrudniki, kotorıye gotovı vıpolnit lübuyu zadaçu. Krımavtotrans ve Fevqulâde vaziyetler vezirligi beraber keçirgen işniñ neticesinde bütün Qırımda on beş avtostantsiyanı dezinfektsiya etmek planlaştırıldı. Nevbetteki işler Kezlev şeerinde alıp barılacaq. Dilâra Şevketova, Ruslan Minayev, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Qarasuvbazar rayonında yaşağan on yaşlı mektep talebesi samoizolâtsiyada bulunğan vaqıt bir ande meşur oldı ve atta Rusiyeden tış yerlerde tanıldı. Bir ay evelsi o, çölde yalıñız qalğan qaşqırçıqnı alıp baqtı, bu sebepten çetel kanallarnıñ qaramanı oldı. Qızçıq ve kiçkene yırtıcı ayvançıq arasında olğan dostluq ikâyesini bizim mühbirlerimiz tarif eteler. A wolf cub has been taken in by a self-isolating family of Crimean Tatars amid the coronavirus pandemic at their horse ranch. Bu Lobo adlı qaşqırçıq. Onı qırqtan ziyade çetel telekanalında kösterdiler. Bir-eki kün içinde kiyik ayvançıq ev şaraitine alıştı ve özüniñ birinci saibini, on yaşlı Nazlını meşur etti. Tebâ nikto zdes ne obidit, tı je so mnoy, da? Da, tı je so mnoy, vsё, tebâ nikto ne obidit, uspokoysâ. Nazlı Gaziyevağa yañı dört ayaqlı dostnı babası ketirdi. Ayvannı çölde tapqan. Küçük yırtıcı ve qızçıq birden dostlaştılar. Onıñ qucağından atılmay, özüni sıypmağa bere. Olar endi bütün boş vaqıtlarını böyle keçireler. Biz ebediyen dostumız, dey Nazlı. Kogda on vırastet, mojit, on uydet tuda, kuda-to v gorı. Nu, poka on s nami živet, mı ego lyubim i nadeyemsâ, çto on тоже nas lyubit. Volki, oni ni v tsirke netu ih, nigde netu, eto on vsegda v les smotrit. Животные, которые в цирке не выступают. On vsegda v les smotrit. Kiçkene yırtıcı ayvanı Nazlınıñ babası Alim Gaziyev de baqa. Выпустил я его, вот он дня три, наверно, с собакой живет, и вот такой придичался сразу. А так в клетке сидел, я его гладил спокойно, он и Назлы гладил. Yırtıcı ayvanğa Ernesetanıñ ikâyesindeki qaramannıñ adı qoyuldı. Qırımda atta Lobo degen film çıqarılğan edi. Filmde vaqialar Aq-Qaya eteginde yüz bere. Meraqlısı şunda ki, Lobo da tamam bu yerde tapıldı. Lobo bu atlar kibi kiyik musafir. Olarda da öz sırasında yavaş-yavaş adamğa alıştılar. Endi Nazlı ve Qışqırçıq 20 attan ibaret olğan sürüni baqalar. Bu ise Mahmud adlı poni. Şimdi qızçıq at üstünde kezetlerini pek seve. Na Mahmuda ya sela primerno v şest-sem let. Каталась на нем. Он, он брыкался, но в основном на нем было хорошо кататься. Atlarını da Nazlı özü küçük qaşqırını terbiyelegen kibi baqa. Ayvanlar tek onen özlerini qorçalanğan kibi duyalar. Küçük ümüt ete ki, onıñ sevgisi qaşqırnı ailede qaldırmağa yardım ete. Elmaz Ablâkimova, Sevilâ Memetova, Asan İbragimov. Millet içün. Şimdiki daqqağa bu epsi haberler. Kelecek yayınımıznı 21 buçuqta qaçırmañız. Hayırlı aqşamlar.